Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Hamidan wa musalliyan wa musallima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, mari kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kita dipertemukan di dalam majlis tazkirah ini. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat insya-Allah. Adapun tajuk tazkirah kita yaitu mengenai Ramadan atau ibrah Ramadan. An Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna Allah ta'ala farada siyama syahri Ramadan wa sanantu lakum qiyamahu wa man sama wa qama imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi kayaumi waladathu ummu. Yang bermaksud daripada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdanya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memfardukan puasa di bulan Ramadan dan aku menyuruh kamu menghidupkan malam Ramadan. Maka siapa yang berpuasa dan menghidupkan pada malam Ramadan dengan penuh keimanan dan perhitungan, keluarlah dosa-dosanya seumpamanya dia baru dilahirkan oleh ibunya. Sahih Abu Daud dan At-Tirmidzi. Bagi orang yang berpuasa, Allah Subhanahu wa taala mengurniakan dua nikmat kegembiraan. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walis shaimi farhatun inda fitrati wa farhatun inda liqa'i rabbih. Maksudnya bagi orang yang berpuasa memperolehi dua kegembiraan, yaitu kegembiraan sewaktu berbuka dan kegembiraan sewaktu bertemu dengan Tuhannya. Gembiraan ketika berbuka puasa sememangnya tabiat nafsu, suka cenderung kepada makanan, minuman dan pernikahan. Orang yang berpuasa terpaksa mengekang kehendak nafsunya daripada tabiat tersebut pada waktu-waktu tertentu. Apabila larangan tersebut diharuskan, sudah tentu dia akan berasa gembira dengan keharusan itu, terutamanya ketika nikmat-nikmat itu amat dihajatinya. Begitu jugalah dengan orang-orang yang berpuasa. Allah Subhanahu wa taala telah mengharamkan ke atasnya daripada mengikut kehendak-kehendak syahwatnya pada waktu siang hari, kemudian diharuskan pada malamnya. Bahkan disunatkan bersegera berbuka puasa. Karena Allah Subhanahu wa taala mak suka kepada hambanya yang paling segera berbuka, dan malaikatnya pula bersalawat yakni mendoakan kerahmatan ke atas orang-orang yang bersegera berbuka puasa dan melewatkan sahur. Selain itu, orang-orang yang berpuasa dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala doa-doa mereka, sebagaimana hadis Rasulullah SAW marfu yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, inna lis-shaimi inda fitrihi da'watan ma turaddu. Maksudnya sesungguhnya bagi orang yang berpuasa ketika berbuka mempunyai doa-doa yang tidak ditolak. Sekiranya ketika berbuka dia meniatkan makan dan minumnya karena Allah Subhanahu wa taala, baginya menguatkan badan untuk bangun malam dan berpuasa, maka dia dikurniakan pahala atas perbuatannya itu, sebagaimana dia berniat ketika tidur pada waktu malamnya dan siangnya untuk menguatkan dirinya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tidurnya menjadi suatu ibadah, sebagaimana yang dinyatakan di dalam hadis marfu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, naumus shaimi ibadah. Maksudnya tidur orang yang berpuasa adalah ibadah. Syekh Abdul Qadir Jailani meriwayatkan sebuah hadis, naumus shaimi ibadah wa samtuhu tasbihun wa du'auhu mustajabun wa amaluhu mudha'afun. Maknanya, tidur orang yang berpuasa adalah ibadah. Diamnya adalah tasbih, doanya adalah mustajab, dan amalannya digandakan pahalanya. Namun demikian, Hafsah bin Ibnu Sirin radhiyallahu berkata, telah berkata Abu Al-Aliyah radhiyallahu anhu, as-saimu fi ibadah ma lam yaghtab ahadan wa in kana naiman ala firashi. Orang-orang yang berpuasa
berada di dalam ibadah selama dia tidak mengumpat seseorang, sekalipun dia sering tidur di atas tempat tidurnya. Bagi orang yang berpuasa, waktu malam dan siangnya dikira sebagai ibadah dan doanya dimakbulkan. Kira sama ada semasa dia berpuasa ataupun setelah berbuka pada malamnya, maka waktu siangnya dia menjadi orang yang berpuasa dan bersabar. Manakala pada malamnya dia menjadi orang yang menikmati makanan dan bersyukur di atas nikmat-nikmat tersebut. Namun demikian, orang yang dikategorikan di dalam golongan ini hanyalah orang-orang yang melunaskan syarat-syaratnya berbuka dengan sesuatu yang halal. Sekiranya dia berbuka dengan sesuatu yang diharamkan, bermakna dia berpuasa daripada apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan berbuka dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka doanya tidak akan diterima, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai orang yang telah bermusafir jauh lalu mengangkat tangannya bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dirinya bergelumang dengan perkara-perkara yang haram. Yamuddu yadaihi ilas samai, ya rab wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa maslabuhu haramun wa guddiya bil harami fa anna yustajabu lizalik. Dia mengangkat tangannya ke langit, wahai Tuhanku, sedangkan makanannya daripada haram, minumannya daripada haram, pakaiannya daripada haram, dan diberi makan dengan yang haram, maka bagaimanakah doanya akan dikabulkan? Kegembiraan ketika bertemu dengan Tuhannya, maksudnya kegembiraan ketika bertemu dengan Tuhannya ialah kegembiraan sewaktu mendapat nikmat pahala puasanya yang disimpan di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi khaira wa a'damu ajra wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Ya, maksudnya, dan ingatlah apa juga kebaikan yang kamu kerjakan sebagai bekalan untuk diri kamu, tentulah kamu akan mendapat balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala selagi sebagai balasan yang sebaik-baiknya, dan amat besarlah pahalanya. Sebagaimana yang telah dijelaskan, pahala orang yang berpuasa tidak akan diambil dan tidak akan terhapus disebabkan oleh hutang-hutang piutangnya, kezalimannya yang dilakukan semasa hidupnya. Allah Subhanahu wa taala menyimpan pahala tersebut sehingga orang berpuasa itu dimasukkan ke dalam surga dengan pahala puasanya. Pada hari kiamat nanti, Allah Subhanahu wa taala membuka semua perbendaharaan hamba-hambanya itu, maka orang-orang yang bertakwa mendapati di dalam perbendaharaan mereka kemuliaan, dan orang-orang yang berdoa mendapat di dalam perbendaharaan mereka kerugian dan penyesalan. Diulangi, pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala membuka semua perbendaharaan hamba-hambanya, maka orang yang bertakwa mendapati di dalam perbendaharaan mereka kemuliaan, dan orang yang berdosa mendapati di dalam perbendaharaan mereka adalah kerugian dan penyesalan. Wallahu a'lam. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.